no sabías cómo se utilizaban las fogatas en Budapest, en Hungría, esto es algo muy normal. Venimos con nuestra comida, nuestras preparaciones, y hacemos nuestras fogatas. Hacemos el fuego que quieras a tu manera. Y aquí nos sentamos, son los sillones adecuados en el tiempo de antes y ahora también. Hicimos un círculo de noche con bastante fuego y aquí ponemos nuestro malvavisco. Es algo muy tradicional, lo que se llama las fogatas, por eso yo lo quiero mostrar y espero que tú también vivas esta experiencia. Empezaremos con nuestro tenedor o cucharón. Este es lo que utilizamos para insertar. Aquí tenemos el aluminio donde traemos la papa ya totalmente preparada, la ponemos en el fuego acá y se hace una excelente, exquisita papas que puedes venir y comer. Así este aluminio, así como te pruebo, al final haces esto, pan, y pica un lado. Aquí te muestro zucchina, una totalmente típica de ellos. Te mostraré también lo que se llaman las papas, como ya las ponen. Eso viene siendo totalmente el sazón. Esta papa, esta zucchina integrado entre aluminio, en este aluminio, todo allá. Con el fuego hacemos la preparación y si queda papa con nuestros ingredientes, los freímos con este aluminio y queda bastante rico.